Rafa, stop! What are you doing? No la andes molestando, cabrón. No, pues, ya me quiero ir. Yo también ya, me decías sola, nomás. Ay, ahora baja tu patita de ahí, ¿ahora qué traes? ¿Qué? ¿Qué traes? ¿Ahora qué traes? ¿Te dejó mi mujer? ¿Que te dejó tu vieja? Ya. Uy, ¿y por qué? ¿Y ahora por qué te mandó a la chingada? Pues me dijo que lo tenía. ¿Cómo? ¿No? ¿Por qué se andan riendo? No me estoy riendo. No me estoy riendo. ¿Por qué se andan riendo? Que no me estoy riendo. ¡Qué chistoso! Pues yo nomás entendí que así. ¿Un ratoncito? ¿O que de qué estás hablando? Aunque por un tiempo así, chiquito. ¡Que tengo poquito dinero! ¿Qué pensar? ¡Gómez! ¿Ahora qué quieres, pues, pinche chango? ¿Por qué no usas el baño la otra vez? Porque no lo ocupo, güey. ¿Por qué no? Porque yo me limpio con papel. ¡Úsalo! ¡No lo voy a usar, güey! Este güey siempre con sus pendejadas. ¡Ay, hijo de su puta! ¡Mata a fresta madre! ¡Ay, güey! Oye, va a tener que decirte algo. ¿Qué vas a empezar con tus putas mamadas otra vez, güey? No, ¿ahora qué chingados quieres? No te lo vas a creer. ¿Qué? Alright. ¿Sabes mi novia? ¿Qué? ¿Qué tiene tu novia, güey? Vas a ser abuelo. Nah, ya esas son mamadas tuyas, güey. Sácate no, la boca. ¿Sí? ¿Qué tienes con mamadas? ¿Neta, cabrón? ¿No son puras mamadas tuyas, güey? No, es neta. ¿En serio? Promise. Oye, chaparra, que vamos a ser abuelos otra vez, ¿no ves de güey? ¿De verdad, Rafa? ¿No? Ya estás beliconcito, hijo, ya estás en buena edad, ya estás en sí, problema. Sí, ya tengo pelos en el culo. Ya. Putting ice in dad's shirt. Así me gusta, se me... ¿Qué, compadre? ¿Estuvo frío? ¿Estuvo ya, frío? Chinga tu madre, güey, con tu pendeja. Pa. ¿Y ahora? Pues tú, ¿qué chingados traes? No, es que cuando el gato voló y luego como chocó con la camioneta, pues ya. ¿Cómo que un gato voló? Un gato voló y se murió. Chingados, ¿y los gatos no vuelan, cabrón? Es que cuando la vaca dijo miau y el perro dijo mu, como ya no quisieron ser amigos. ¿Y ahora, cabrón? Pues qué pinche droga te metiste. Ya mejor me voy a la chingada. ¿Por qué? Me va a pegar los mongol de ti, cabrón. Hey, Dad, did you hear about the elephant that flapped his ears and began to fly? ¿Qué? Yeah, and also some monkeys ate a couple of raccoons and shit themselves to death. I don't know, speak English. Háblame English? No, háblame español. Spanish? Sí, español. No sabo. ¿No sabo qué? No sabo... ¿No sabo qué? ¿Qué did you say, man? What did you say? I thought you didn't speak English. A little bit. ¡Apá! ¿Qué chingados quieres, güey? Ven al baño. ¡Estoy ocupado! Nomás ven, mira esto. Mira, es lo que me salió de la oreja. Güey, pues si no me caes de raro, güey, ¿tú nunca te bañas? ¿Cómo que no me baño, pero no? ¿Te bañas, güey? ¿Qué te salió? Creo que tengo un problema porque está un poquito oscuro, mira. ¡Ja! ¡Es una broma, es una broma! What's up, este? Quédate, tranquilo. ¿Qué te he dicho? Antes de que digas algo, sí, güey. Trajimos a alguien que sé que te va a convencer. A mí no me va a convencer, güey, de las pinches gangas. Esta persona creo que sí. ¿Quién? La chaparra. ¿Mi chaparra? La chaparra. Mi chaparra. Ay, no mames, ¿tú también? Don Gómez. ¿Ahora qué quieres, pues, güey? Sí, es cierto que andas haciendo las drogas. ¿Que yo le hago las drogas? Sí. ¿Quién te dijo? Un pajarito. Y me dice a mí que yo le hago las drogas todas las con los pájaros, güey. Alright, guy, hoy le vamos a decir la verdad. ¿De
¿Qué verdad, güey? De la cola de mi papá. Está pendejo este güey. Todo este tiempo ha tenido una cola de postiza. Estás pendejo, güey, pues es mi pelo, güey. Esta cola de caballo. No me jales, güey, nomás me jales, te doy unos putazos, güey. A las tres les voy a enseñar. Te voy a dar unos putazos, güey, te lo advierto. Es de mentira. Bueno, nomás chingue chingue. Hola. Nomás me jalas y te doy unos putazos. Dos. Bueno. Pues tengo que decir la verdad. Suéltame. Tengo que decir la verdad. Suéltame. Hijo de tu, te lo advertí, güey, que no me lo hagas. Ma, ¿te puedo contar algo? Sí, cuéntame, ¿qué pasa? Que ayer en la noche tuve mi primer trío. ¿Trío de música? ¿Fuiste a tocar una serenata? No, un threesome. ¿Qué es eso? Dos mujeres. ¿Cómo? ¿Con dos mujeres? ¿No saben? Eso está mal. Ya, ¿qué? Ya no le de pinche huevo duro, tú también, niño. Ya baja los huevos. Ya tienes tres chiquillos, imagínate, las embarazas a las dos. Pues ni modo, ya van a ser cinco con eso. Yo ya no te voy a cuidar ni madre, ¿sí? Vete a la chingada, ya tú ya te pasaste de reata y... Pa, ¿una qué quieres? ¿Te puedo contar algo? ¿Qué? Ayer tuve mi primer trío. ¿Cómo que tuviste un trío, güey? Sí, mi threesome. ¿Qué es hora de que hable bien contigo, hijo de tu pinche madre? ¿Qué? ¿Cómo tu mamá? ¿En la cocina? Sí, ay, güey. ¡Ja, call a icon living. Start a record label, Misfits just did it. Nylon, couple 5 minutes. Whoa, we are two. ¿Ahora qué quieres, güey? Yo no, güey, ¿por qué me lo haces con tu padre, güey? Tranquilo, estoy platicando como tú para Halloween. ¿Cómo para ser como yo? Te faltan huevos, güey. ¿Qué? Ahí está uno. Ahí están dos huevos. ¡Voy a huevos! Oye, pa. ¿Ahora qué chingados quieres, güey? Dime que estoy tranquilo, ¿vienes a me chingar la madre? Tranquilo, vine a comenzar tarde. ¿Por qué? Es que el otro día cuando fui, iba a ir a ver a mi novia. Como, ¿qué? Pues ahí abajo, como tenía una pelusa, ¿verdad? Pero qué chingados me importa. Espérate, no pude encontrar mi como rasuradora. Entonces lo que fui, fue de que fui al baño y era el tuyo. ¿Pero por qué agarraste pues el mío, pues, güey? Espérate. Siéntate. Pues no encontraba la mía, tenía que quitarme los pelos antes de ir con la rasuradora. ¡Chapaga, pues, esa madre! La rasuradora sí me toco los hijos con esa madre cuando me corta el bigote. Mira, con razón te crece bien rápido, como que hasta se te apoda más el bigote. ¡Uy, al huevo! ¿Tú también sigues la corriendo este güey? Aparte bien los ojos, ¿no ves? Oh. Ok, a las 3 voy a hacer mi truco de magia. 1, 2. Hijo de tu pinche madre. ¿Qué fue? ¿Qué me besas, pues, la boca, güey? ¿No te gustó? No, hijo de tu pinche madre, güey. Pues, güey. Oh, hijo de tu pinche madre. ¿Pues qué traes, pues, güey? Tenías una mosca. ¿Ah, sí? Tenías una mosca. La mosca en el hocico, hijo de tu pinche madre, güey. ¿Por qué no caminando así, parezco trillo recién nacido? Como que montaste a caballo, amigo. Soy rosado. ¿Ocupo a alguien que me eche esta pomada? ¿Está hablando, amito? ¡Uy, a huevo! ¿Tú, nene? ¡No, recuerde! ¡No, pues es tu nene, tu mamá! ¡No, es tu hijo! ¿Ahora sí tiene mami? ¡Ahora sí tiene mami! ¡Soy rosado! ¡Llévalo! ¡Llévalo tú! ¡Échame! ¡Ay, ¿por qué yo pues, güey? Yo quiero que tú me lo eches. ¡Ah, sácate la chinga! ¡Yo te pongo ni madre, güey! Moaning in Dad's ear. ¿Qué traes, güey? ¿Qué hijo de la chingada traes?